My correct correct people dem, Ooni of Ife and Judy Austin, dem don call two of them out o. My correct correct people dem, dem don call Judy Austin and Ooni of Ife out. Wahalja, shebi e no wear cover shoe like this. Hey, my correct correct people dem, other people don celebration Hilda Baci. E come reach Ooni of Ife and Judy Austin turn. E come turn to a woto woto something. What is actually going on like this? My correct correct people dem, it is not a small something o. Una know say Ooni of Ife don dey welcome another wife. Hey, my correct correct people dem, everybody just dey surprise say again, again, you still dey marry again? Ah ah, you go marry all the women sin finish for we country? What's actually happening like this? My correct correct people dem, no be small thing o. Queen Opeoluwa Elizabeth, dem come snap pre-wedding photos. Na so the thing come dey make rounds for social media. My correct correct people dem, no be small thing o. Ooni of Ife, Oba Enitan Adeyeye Ogunsi, come make the announcement officially. Come say, ah, im dey marry o, im dey marry Opeoluwa Elizabeth Akinmuda. E say dey marry am on May 20th for inside 2023. Na e come say, ah, invitation card don dey ready o, and palace people don send them out. Say the wedding, they go do am for May 20th, 2023. They say the ceremony o go start o with Queen ceremonial arrival into the Ile Ife, Old Ife Odua Palace on Thursday, May 18. Na so people come dey talk o, say make king o go Guinness Book of Record o, make dem go put am there o, say im suppose don be the highest man wey don marry woman for planet Earth, say e don suppose qualify, say make e go, so that e go be say Ooni of Ife marry a ton. Na come say, shebi wahala no too much like this? Shebi wahala no too much like this? Hilda cook a ton, Ooni of Ife marry a ton? Well, my correct correct people dem, una know na, no be me go begin dey talk again of how im just dey marry, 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 marry up and down. People be even think say the chapter don close, not knowing that e never close. So my correct correct people dem, why people dey talk say make im follow go im own Guinness Book of Record, im ma come still dey celebrate Hilda. Come dey celebrate am o, say no be that one be im own, but you have to celebrate the person that is winning. No be to come dey hustle say im ma wan go break record with marrying of wives. So my correct correct people dem, na so e come dey celebration Hilda, come rain praises on her. E say the kind power and perseverance wey she get na wetin every woman get. Say na virtue wey Baba God don bless women with. Alright, so my correct correct people dem, make I read wetin im tag for una. Today, like millions of Nigerians, I am intrigued by @Hilda Baci resilient spirit, who exemplified the toughest but special grace that our women possesses. What she demonstrated to our nation and every young person out there isn't the glitz or reward system of breaking the Guinness World Record for longest cooking time, but the inexhaustible perseverance that every woman possesses. Every little girl in all our community and local government, like Hilda Baci Effiong, deserves a chance to show the world her capacity to wrap us in her spirit of excellence. She has the ability to influence us to break new grounds in the most complex environment and to subsequently contribute to our nation's economy, prosperity. As a nation built upon family values, we must continue to recognize the significant contributions made by women throughout our country's history. Their words and actions are cornerstones to our existence. Hashtag Hilda Baci cook a ton. My correct correct people dem, no be small thing o. As Ooni come carry her picture post, come write, you know, congratulate am, just as everybody dey write. Hey, na so people come dey think o, say, ah, abi e wan marry am ne? Una feel say the man no dey carry eye see woman? Wey even if it's okay o, make I just wish person well or make I just wave person, na im be say marriage wan start. My correct correct people dem, dem say, say what, say what, anything can happen. Anything can happen. The man fit decide say, ah, this girl, I don fall in love with am. Who knows? Who knows? Never say never. All right, so but I believe say he's just wishing her well anyway. Make we read comments first. First person say, Kabiyesi, hope it's not what I'm thinking, sir. No marry this one too, abeg. Orunmila Ogbewa o. The last person say, make I no think go far. All right, the next person come say, please appreciate her by sending marriage proposal to her family, sir. Another person say, hope say Hilda Baci is not in line for next wife. Ah, my correct correct people dem. So, it's possible o. This one wey just dey marry, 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 marry. But will Hilda Baci want to be in that shoes? Well, I don't know. I cannot speak for anybody, honestly. I cannot speak for anybody. But if they say make I talk, I will feel, well, I don't know. I don't even know her sef in person, so make I no even talk. Ah, Ooni, if you just talk anything now, or even anything wey woman dey involved, people begin dey ask you question. Na wow. My correct correct people dem, Judy Austin too, wey something no dey pass her. As far as say that thing get clout inside, she must be a part of it. She don follow come out, you know, wan come join for this Hilda Baci trend. At least make she carry that one clout chase na. Shebi Teddy A bin don come out come call people out, say your friend dey do things, you no dey support am, but now you don run to go support Hilda. Dey take pictures, dey post. So Teddy A give celebrities woto woto. In fact, minor celebrities give people woto woto, not just celebrities. So now Judy too don come post am. I know her reason for posting it. Na for clout, because she do anything for clout. She do anything for clout. I will continue to dey show my talent till the day wey Davido go snap me put for DMW. I go become their crew. Shebi una no wan sign me, no wahala. What God cannot do, it does not existed. All right, so make I read wetin Judy talk. Say, a big congratulations, darling, at Hilda Baci. This is just the beginning of all the beautiful things coming to you. Go, girl. All right, so my correct correct people dem, as everybody dey tap for the clout, including my humble self. Since everything about Hilda now dey move, everybody just want belong it. Everybody just want use her name talk one or two. While some people are saying it from a place of love, while others are saying it to encourage her because wetin she try true true. Ah, no, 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 no. She deserve every recognition and everything wey she dey get because it is not easy. Like me now, wey I no sleep well for night. See me now this morning, eye dey do me yong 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 yong. As I dey record this video, I don sleep how many times, but I no just wan comot time sleep because time don go. Then come see Hilda stay for 4 good days, dey cook. Hey, my correct correct people dem, it is not easy. Dey cook o, day and night. Hey, no, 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 she deserve am. So as Ijele Odogwu now come out, you know, come follow join mouth with people, come celebration Hilda. Na im people come dey enter her left, right and center. First person say, the difference is you broke someone's home while she broke the world record. The next person say, Hilda is breaking world record while someone is breaking someone's home. Ije Uwa. First person say, she no thief am, she follow the real process. Don't forget what you did. You gave that boy depression. Na kpai him. This is Nigeria and you can't just go free when God exists. Then the last person say, she struggled to make a name and identity positively. And you see, everyone is proud of the woman she has become, unlike you. The first thing here say, she broke record standing for days to cook. Ijele Odogwu broke record by giving us Celina Odiong song inside car with her fallen hero. Then the last person say Hilda broke a world record for longest cooking time, and Judy broke a home of 18 years with kids. The difference is clear. Know whom you pick as a role model. Then this person here say, please stay away from her before you snatch her record, because we take God beg you. Na true o, person wey dey snatch, nothing wey no fit snatch. Una remember the story of that man, that notorious kidnapper wey dem dey call am say Evans. Evans wey be say even that name Evans, e thief am o from person from primary school. Even name wey dey answer na thief e thief am. E say one of im friend bin dey answer the name Evans, he come dey like the name. Before you know, he come collect the name from the friend. Na so e start to collect people things o. Sotey e come grow, come turn to notorious kidnappers wey be say people for Nigeria here, im fee na in dollars, na im dem dey pay am. My correct correct people dem. So when dem say make Judy no come go snatch the record, I understand. Once a snatcher, always a snatcher. Na so the level dey be. Because one, snatching na greed. Once you don carry your mind put for person thing, before you know, you don dey find way to collect am. Alright, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.